Iya, sekarang. Sekarang kalau harus ada formula apa sih, ada. Iya. Kayak setengah jadi. Iya, setengah jadi. Iya. Nah, nanti diproses baru sesuai. Betul, betul. Nah, permintaan sana. Ya, itu pokoknya bayarnya yang real. Kalau di Jakarta, dong biasa kayu seng ada yang 3 meter. 4 meter. 4 meter. Ya, itu 4 meter. Iya. Kenapa? Kemarin saya beli kayu, kenapa sih? Iya. Iya. Hasilnya kan begitu, hasilnya kan dong. Iya. Kayu. Iya. Iya, berapa ya? Itu. Cuman biasanya kan jual lagi tuh, iya, langsung jual. Misalnya kalau saya 1.000, iya, tapi dia bisa cek masuk. Iya, ya, gitu. Tapi ya, bisa. Iya, maksudnya, tapi maksudnya, oh, bisa. Nanti cek apa? Lalu bicara dengan Samsung. Kalau beta ini, kalau hubungan kalau di sini, kalau ternyata dia bisa. Kalau itu bisa, kamu dapat klaim. Dia paling dapat klaim. Iya, kalau hubungan itu jadi. Iya. Karena bikin rute di sini. Karena pernah kuliah. Dapat kita jalan. Biar, tapi dia nggak tahu. Apa? Apa? Kunto. Kunto apa punya? Apa punya? Pihak. Manusia itu.